Yowethu kuyivalente sifike sisuke eChinese. Hayi. Sesifikile eSouth Africa esibathi coronavirus. Coronavirus. Seyifikile eSouth Africa yabhubhisa. Hayi. Uthini na? Ubhisa. Uthi ntoni? I-coronavirus. Into ezilapha. Ile coronavirus ke sisuke emaChina ibhubhise pha ilapha eSouth Africa ngoku yabhubhisa behamba khona. Uthi ntoni? Ingena kwandawo. Hayibo. Xa ungaqokisi. Uthi ntoni? Injalo coronavirus. Coronavirus. Ezinjalo. Coronavirus. Suka le bulele ke pha kwapha. Phephanga tu sasiphephanga. Tunakazi. Asase coronavirus le. Ole. Ha? Sathetha. Usawuthini? Ole. Yole le coronavirus. Cause